J'aimerais dire à toutes les filles qui sont ici, I would like to say to all the sisters here, tu sors avec un homme marié. you are going now with a married man. C'est lui qui t'entretient. He is the one taking care of you. Voiture, Car, maison, house, mèche, a hair, peau, a skin, téléphone, phone. tout c'est lui. Everything comes from Et tu him. pries, And you pray, Seigneur, Lord, donne-moi mon mari. give me my Tu husband. dois jeter le manteau. You need to throw Et away alors the tu coat. verras. Then only you will see. Si tu ne jettes pas le manteau, Don't throw away the tu coat. ne verras pas. You will not see anything. Tu dois d'abord abandonner le mari You need d'autrui. to abandon somebody else's husband. Et maintenant tu es aveugle sans manteau. Then you are a blind person without a Et coat. alors tu verras. Then only you shall see. Mais quand tu vas avoir ton mari, But when you have your husband, tout en ayant le mari de l'autre, while holding on to somebody else's Tu n'as husband, pas la foi. you don't have faith. tu n'as pas la foi. You don't have faith. Tu n'as pas la You foi. don't have faith. Il faut hermogolo samonayo et sali au beteli. And sometimes in your time of prayer, you just look like nothing. C'est l'une des choses que les chrétiennes n'acceptent plus. It's one of the things that Christian women don't accept anymore. De quitter le mari d'autrui, To leave somebody else's de husband, perdre le manteau, to lose the coat, d'être aveugle, to be blind, sans manteau, without a coat, célibataire, a single, sans un mari qui prend soin de toi. without a man taking care of Ta you. peau s'abîme, Your skin Tu is all marches tore à up. pied, You walking on tu foot. n'as plus le confort. You no longer comfortable Alors un like you frère used to vient be. t'épouser. And then a brother comes Vous ne and voulez marries pas ça. You don't want that. Vous voulez avoir un mari d'autrui You want to hold on to somebody et un else's fiancé husband chrétien. and then have a Christian fiance. Yango boba la tête. That's the reason why y'all not getting married. Jette le manteau, maman. Throw away the coat, lady. Jette le manteau, ma soeur. Throw away the coat, my sister. Jette le manteau. Throw away the coat. Si tu crois que Dieu t'a donné un mari, Believe that God gave you a husband. jette le mari de l'autre. Throw away somebody Et else's ton husband. mari viendra. And your husband Et will tu surely verras. come, and you shall see. Donne-moi l'amen. Give me an amen. Donne-moi l'amen. Give me an amen. Comment tu peux dire que tu as la foi How can you say that you have faith tout en vivant avec un homme qui n'est pas ton mari? while being in a relationship with a man that's not your Si husband? tu as la foi aujourd'hui, If you have faith today, que Dieu t'a exaucé, that God answered you. dis à ton manteau au revoir. Say bye-bye to your coat. Reste seul, Stay by yourself, aveugle, blind, et tu verras. and you shall see. Donne-moi l'amen. Give me an amen. Tu as demandé la promotion, You ask for promotion, mais tu es un voleur au travail. but you a thief at work. Tu fais des affaires frauduleuses. You are doing fraudulent business at work. Accepte de perdre ces affaires. Accept to lose those Et business. Dieu va te donner des vraies affaires. And God will give you true business. Tu ne peux pas demander l'élévation You cannot ask for elevation tout en gardant la fraude. while keeping fraud. Tu ne peux ouvrir les yeux You can only open si tu your as eyes. le manteau du mendiant. You cannot open your eyes if you still Jetez holding vos on manteaux. to the beggar's coat. Throw away the coat. Jetez vos manteaux. Throw away the coat. Arrête de tricher à l'école Stop cheating at et tu school. vas distinguer. And you'll have high Arrête de grades. tricher à l'université Stop cheating at college. et tu vas distinguer. And you'll have the